المصطفى الرسول نضى بكل سني صلى وسلم ربي عليه أدى الحب وآله وصحبه عدد التشصب فالحمد لله في البدء والتناهي. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Al-Fatihah ila hadrati Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa zurriyyatihi wa ahli baitihi al-kiram wa tabi'in tabi'in wal ulama al-amir wal fuqaha wal qurun wa sadati sufiyyah wal awliya wa ajma'in khususan dalam Syekh Abdul Qadir Al-Jilani wa Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Saman al-Madani wa ila jaddina Syekh Maulana Muhammad Rashid Abdul Banjari والحبيب سالم بن عبد الله بن شيخ وابي عبد الوهاب علي وإلى روح جميع الذنب والفرج والحضر التريم السون كل سبق والبخل مع ولا حوط على حضر الموت وسوس إلى معلم هذا الكتاب الشيخ أحمد بن حجر العسقلاني والشيخ محمد نووي البنتاني والشيخ زين الشيخ ولجميع مشايخنا ومعلمنا ولوالدينا ولصاحب الولاية وعلى كل ما نوى به سلفنا صالح وإلى حضرة النبي وآل بيت الكرام. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه بالدارين آمين. والمقالة الثامن عشر قال النبي صلى الله عليه وسلم إن في جمع المال خمسة أشياء من الصفات المذمومة: العناء أي الذلة وحصول المشقة في جمعها أي المال، والشغل عن ذكر الله تعالى بإصلاحه أي المال، والخوف من سالبه أي آخذه بالقهر أو بالاختلاس، وساركه أي آخذه خبية، واحتمال اسم الباخل لنفسه، ومفارقة الصالحين من أجله أي من أجل خدمة المال. panjanglah. Wa fi tabrikihi khamsata asya'a: karahatan nafsi min talabihi, wal farigha li dzikrillah min hibzihi, wal amna min salibihi wa sarikihi, wa iktisaba ismil karimi li nafsihi, wa musahabatu salihina li firaqihi. Wal maqalah as-samin asyarah, dan nasihat yang ke-18. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi kita pernah bersabda. Ujar Nabi apa? Inna fi jam'il mali khamsata asya'a. Sesungguhnya pada mengumpulkan harta itu ada 5 sesuatu minas sifati al-madmumah, dari sifat-sifat yang tercela atau kada baik. Pertama, al-ana'u fi jam'ihi, yaitu al-ana. Apa ta'ana ini ada mengadakan maknanya sengsara, ya kah? Al-azillah, yaitu napa? Kehinaan. Wa husulul masyaqqati, dan hasilnya masyaqqah, kesulitan, bi jam'ihi ay al-mali, pada mengumpulkan harta. Satu. Yang kedua, wasyughla an dzikrillahi ta'ala bi islahihi, sibuk dia dengan membaguskan akan harta atau mengelola daripada harta tadi, az-zikrillah, akhirnya kada ingat lagi lawan Allah Ta'ala. Yang kedua, wal khaufa min salibihi, orang yang mengumpulkan harta itu
ada sifat yang kada baik, yaitu napa? Sifatnya takutan min zalibihi, dari diambilnya hartanya tadi. Baik akhidhihi bil qahri, atau baik diambilnya itu dengan cara apa aja kita qahri ini berpaksaan, au bil ikhtilas, atau dengan apa tak? Dengan cara ikhtilas, mirip pencurian lah, diambil sembunyi nih, atau penggelapan ya kah. Nah, wasarikihi, inya takutan benar napa? Diambil orang, dicuri orang lain. Ai akhidhi hubyatan, adalah mengambil, ya diambil orang hartanya secara sembunyi-sembunyi, takutan benar. Yang keempat, wahtimala ismil bakhil li nafsihi, menyandanglah dia nama bakhil apik li nafsihi, bagi dirinya. Yang kelima, wa mufaraqatus salihin min ajlihi, menjauhi atau memisahi orang-orang yang solih dari karenanya. Ai min ajri khidmatil mal, dari karena khidmah kita kepada hartanya tadi. Nah, jadi nasihat yang ke-8 ini diambil daripada sabdanya Nabi kita. Ujar Nabi, napa? Orang yang mengumpulkan harta itu akan ada 5 sifat yang kada baik pada dirinya. Kalau inya di dunia ini hanya fokus napa? Mengumpulkan harta aja sebanyak-banyaknya. Kada ingat lagi lawan apa? Sangu kasan akhiratnya nih. Yang itu aja, maka Nabi akan ada sifat yang kada baik pada dirinya. Pertama, al-ana, sengsara atau hina inya di dunia ini pada mengumpulkan harta tadi. Hina ainya ya kah? Nah, karena inya mencari harta aja siang lawan malam, napakah barang aja gawian. Yang kedua, syugul. Nah, ini sibuk karena orang yang di dunia ini hanya hatinya mengumpulkan harta aja. Inya kena sibuk untuk menggaduhi hartanya aja. Sampai-sampai al-zikrillah, kada ingat lagi napa? Beribadat lawan Allah Ta'ala. Nah, karena hatinya itu apa aja kita, dunia aja, harta aja, sibuknya mengurusi hartanya tadi, maka orang itu bisa membawa kada ingat lagi lawan Allah Ta'ala, kada ingat lagi napa? Beribadah, kada ingat lagi bisa sembahyang, karena sibuk mengurusi harta aja. Ini ujian Nabi adalah pada mengumpulkan harta itu hanya bisa karena sibuk apa? Mengurus harta aja tadi, memberak harta aja, kada ingat bisa sembahyang, kada ingat lagi sembahyang berjamaah, kada tapi kawal lagi ya kah? Nah, baca solawat kada kawal lagi. Nah, karenanya sibuk mengurusi hartanya aja. Yang ketiga, orang yang mengumpul harta itu Nabi akan ada sifat napa? Takutan min zalibi, dari diambil secara pepaksaan. Nah, ini menjaga benar ya kah? Bil qahri wasarikihi, ini takutan benar kalau bina hartanya itu diambil orang lain. Nah, dicuntan orang lain, ini takutan benar ya kah? Guring kada kakaruan, memikirkan semat 5 menit teguring tebangun pulang, memikirkan hartanya tadi bang. Takutan benar. Yang keempat, ihtimal ismil bakhil li nafsihi, inya menanggung nama bakhil untuk dirinya, karena inya mengumpulkan harta aja kada ingat lagi napa? Berzakat kada ingat lagi, bersedekah kada ingat lagi, maka inya itu sama memikul, membawa sifat bakhil pada dirinya. Nah, yang kelima ini kesian nam, wa mufaraqatus salihin min ajlihi, ay min ajli khidmatil mal. Nah, inya berpisah ya kah? Menjauhi orang-orang yang solih, orang-orang yang baik, karena inya khidmah lawan hartanya aja tadi, mau urus hartanya aja kada ingat lagi napa? Mungkin napa tak hadir majlis ilmu kada tapi kawal lagi, karena inya napa? Sibuk mengurusi hartanya aja.
berjauh lawan orang-orang yang solih atau berjauh dari apa aja kita menuntut ilmu agama. Kada tapi ada waktu lagi sudah, karena inya tadi sibuk mengurusi jisidin apa harta aja. Dulu misalnya mungkin kawa seban hari hadir pengajian misalnya, karena inya hatinya berubah misalnya ketujuh lawan harta, kada tapi kawan lagi sibuk aja kita. Nah kadang kawannya seminggu sekali berubah, sudah sebulan sekali, itu setahun sekali, imbah bertamat kitab aja ya kah bisa itu kada kawan lagi turun. Kenapa? Kada ada waktu lagi, sibuk mengurusi harta aja. Nah itu ujar Nabi lah, amunya orang itu di hatinya mengumpulkan harta aja, kada tapi kawan lagi beribadat, kada kawan lagi peparak lawan Allah Ta'ala aja zidin, lawan orang-orang solih kada tapi kawan lagi, karena inya sibuk tadi. Padahal amunya kita sehari aja ibaratnya kada hadir majlisimu, kada bertambah ilmu lawan kita sehari, rasanya apa? Rasa rugi kita lah. Nah tapi kalau orangnya di hatinya mengumpulkan harta aja, bisa tadi mubarakah kepada orang yang solih tadi. Lah kemudian wa fi tafriqihi ujar Nabi, kalau orang itu napa melepasakan lawan harta tadi ya al mali bi ijra'ihi ala sabilil khairi, inya ini mengumpulkan harta juga tapi kena napa dibaginya bi ijra'ihi ala sabilil khairi. Nah ya kalau maksudnya dipisah ini, kada yang kada memberak lawan dunia lalu kada berusaha lalu kada juga. Maksudnya sini apa? Inya bisi harta berusaha, kemudian ada rezeki inya napa? Inya bagi-bagi untuk napa? Jalan kebaikan, bantu masjid kah, bantu sekolahan kah, dan yang lain-lainnya. Nah ini Nabi khamsata asyain ay minas sifati al mahmudah, maka orang itu ada mempunyai sifat apa yang terpuji, yang baik, kalau hatinya ini berpisah lawan harta tadi. Napa pertama Nabi rohata an nafsi ay al badani min ta'abi talabihi ay al mali. Nah inya orang yang napa tadi berpisah lawan harta, kada maksudnya kada berusaha lalu kada lah berusaha juga, tapi inya berusaha kada ketinggalan yang kewajiban nih, sekedarnya aja untuk keperluan inya. Napa rohatan nafsi, orang itu akan lapang dirinya ay al badani badannya, min ta'abi talabihi ay al mali, dari uyuhnya mencari itu harta. Kalau hatinya kada tapi ketujuh banar lawan harta ya kah, sekedarnya aja nih inya seperlunya aja. Nah inya itu napa jisidin badannya, anggota badannya lapang, kada tapi uyuh karena mencari harta tadi. Banyak inya napa waktu istirahat. Nah jadi awaknya kada tapi uyuh benar. Kemudian yang kedua napa? Wal farigha li dzikrillah taala. Nah dan dia apa sifatnya farig, kosong ya kah, lapang hatinya li dzikrillah, hanya untuk berzikir kepada Allah Ta'ala. At-tabattul ila dzikrillah Ta'ala, yaitu inya beribadat kepada menyebut kepada Allah Ta'ala. Jadi banyak kita waktunya itu kosong, inya gunakan kazan menghadap Allah Ta'ala aja, karena inya kada tapi sibuk. Kemudian wal inqita' min hifzihi ay al mali, maka dia berputus atau terputuslah daripada menjaga itu harta. Karena inya berpisah tadi lawan harta, jadi kada tapi menjaga benar lawan harta inya di hatinya tak. Tapi tetap aja ya, kalau rumah itu dikunci tetap aja jangan dibukakan. Ini nyuruh maling masuk. Tetap aja dijaga. Tapi kada tapi anu bararnya. Wal amna ay adamal khaufi min salibihi wa sarikihi. Nah inya akan aman dirinya itu, kada ada takutan min salibihi, dari napa?
dicabut Allah Ta'ala hartanya, kada takutan inya biasa aja. Ada rezeki ya kah, nah inya kada tapi takutan benar kalaunya diambil Allah Ta'ala nih. Wasarikihi, nah inya aman kada takutan dari dicurinya. Karena inya lawan harta ini ibaratnya itu ujar guru itu kayak orang yang menjaga parkir kerja. Inya lawan harta itu kayak tukang parkir kerja. Ya kah, kelihatan banyak bana motor besusun. Ya kah, inya tukang parkir kerja. Jadi amunya diambil orangnya himung karena tugas inya napa aja kita, karena inya menjagakan diambil orang sudah, maka tugas beban inya kada ada lagi. Jadi himung diambil orang tadi. Kada yang sarik jaga parkir saya dibawa ampunnya, kenapa ampun dibawa, kada ada, malah sidin kehimungan ya lah, dinyanyikannya belum pakai peluit ya lah. Itu aja sidin jaga kawak itu penglah. Nya kada takutan lagi diambil karena inya yakin ini titipan aja nih. Mudah-mudahan ini kita kawan lah. Kadang kita kehilangan apa, abut kita sandal sebelah aja, abut mencari iyalah sekampungan tahu. Ini kalau orang seperti ini kada ada laginya aman, kada takutan. Wahwa al-akhidu min mahrudin bihafizin au bimakanin bila syubhatin. Maksudnya adalah orang ya diambil dari sesuatu yang dipeliharakan min bihafizin dengan adanya orang yang menjaga. Nah ini kayak dirampok lah. Nah inya kada apa-apa, inya kada takutan. Au bimakanin bila syubhatin, atau diambil ya dari yang tempat dipelihara tadi di tempat yang bila syubhatin yang kada samar, di tempat yang kada samar yang biasa aja diandak. Nah inya kada takutan juga. Kemudian lagi apa, waqtisaba ismil karim li nafsihi, dan dia berusaha atau memikullah dia nama orang yang mulia li nafsihi untuk dirinya. Ya kan, jadi dirinya itu mulia, kada napa tadi di awal gelarnya bahil kada. Yang kelima, wa musahabatu salihina li firaqih. Nah inya napa, akan bakawan lawan orang-orang yang solih. Kenapa? Li firaqih, karena inya memisahi lawan harta tadi. Lah inya amunya pas terkena misalnya pengajian, inya napa lapas tupang napa dulu sementara begawi tadi, karena jamnya teimbai lawan pengajian atau majelis ilmu atau napa ya kah. Nah jadi bagus nih orangnya di janabilah. Nah qala ba'du fusaha, berkata oleh sebahagian orang yang fasih nih, napa judu ar-rajuli yuhabbibuhu ila adadadihi wa bukhluhu yubaghiduhu ila auladihi. Ujar orang napa, pemurahnya seorang laki-laki itu membuat cinta atau senang, itu sifat pemurah tadi kepada seseorang ila adadadihi, kepada lawan-lawannya. Jadi kalaunya orang bersifat pemurah ya kah, nah sifat pemurah tadi ini jangankan orang yang ketujuh lawan inya, musuh-musuhnya tuh kita jadi sayang lawan inya karena orangnya pemurah. Apalagi kawannya dasar, musuhnya tak berubah hatinya napa lunak karena orang ini napa bersifat pemurah tadi. Banyak orang ketujuh mengawani orang pemurah nih ya kala. Nah, padahal hatinya memusuhi aja, cuman diparaki dapat duitnya di baris 1000. Ketujuh kawan-kawannya nih. Jadi asalnya orang memusuhi bisa berubah menjadi sayang. Kenapa? Karena orang tadi bersifat napa pemurah tadi. Jadi disayangi orang lain lah, musuh-musuhnya kian umpat berubah jadi cinta jadinya.
Ada kalau kisah Nabi lah. Nah, apa sidin setiap beisukan itu mendatangi bebinian yang tuha, ya kah, yang masih kafir kalau kata salah ya kah, tapi orangnya buta. Jadi Nabi ini setiap beisukan datang membawakan rote mambari lawan babinian yang pemurah apa yang buta tadi. Nah, dibari Nabi rote setiap hari. Habis itu apa disuapi Nabi pulang dengan cara yang baik, padahal binian ini masih napa kafir, ya kah? Nah, di waktu Nabi menyuapi makanan roti tadi, babinian ini sambil aja muntung menyambati lawan Nabi Muhammad. Nah, muntung ya kan nyambati benar lawan Nabi. Nah, napa-napakah kada kawal lagi ya dikisahkan menyambati terus, padahal orangnya ada di higane. Ya kan, tapi Nabi disambati disuapi sidin aja tunggal gamatan. Nah, tunggal suapan. Jaga kita ya kah, kita baris saya nyambati ditinjul boleh lagi. Ada Nabi kada ya disuapi sidin. Mbah itu kena isuk ya pulang, datang pulang Nabi membawa makanan, dijulung Nabi lawan membinian tadi. Kadang-kadang disuapi sidin babinian tadi ini beberapa kali ya kah, hingga pas kumpul tadi hingga nyambati terus lawan Nabi tadi. Memusuhi berarti binian ya kalau kafir nih kada percaya lawan Nabi. Ya kan sampai beberapa waktu bertahun-tahun jar kita. Habis itu Nabi meninggal. Habis meninggal maka Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq bertakun lawan Sayyidina Aisyah kah? Ya kah, wahai Sayyidina Aisyah, ini napa gawian Nabi yang kira-kira belum aku gawi. Nah, Sayyidina Aisyah ada Nabi itu setiap hari sidin memberi makan lawan perempuan yang kafir yang buta. Nah, sidin setiap hari membawakan makanan lawannya tadi. Nah, jadi Sayyidina Abu Bakar membawakan juga menuruti nih membawakan lawan makanan tadi. Datang kepada binian itu beri makani juga. Nah, habis itu napa sambil lain napa muntung kira menyambati. Tapi Sayyidina Abu Bakar ini lain gayanya lawan Nabi. Kalau Nabi tadi dengan lemah lembut menyuapinya. Kalau Sayyidina Abu Bakar ini mungkin kasarkah sedikit atau kurang lembutkah sedikit dari Nabi. Jadi ujar binian nih, napa ini? Kada biasa menyuapi kayak ini kasarnya. Biasanya menyuapi itu dengan lemah lembut. Nah, siapa ikam? Ujar binian. Oh, aku Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Ambabang yang biasa yang lemah lembut itu siapa yang memberi makan? Lawan aku, ujar Sayyidina Abu Bakar. Oh, yang sebelumnya itu adalah Nabi Muhammad yang setiap kali memberi makani lawan ikam, lawan pian lah ya tuha. Maka habis bibin, oh gitu kah? Maka setiap hari aku menyambati inya terus. Inya setiap hari Nabi Muhammad tuh memberi makan lawan aku lah. Ahlaknya luar biasa nih. Nah, setelah itu napa pemilihan yang kafir tadi situ sini napa langsung masuk agama Islam. Nah, bersahadat karena melihat napa akhlaknya Rasulullah. Nah, pemurah Nabi lah. Nah, asalnya memusuhi karena Nabi ini orangnya pemurah, akhlaknya luar biasa. Yang asalnya memusuhi langsung berubah napa mencintai lawan Nabi Muhammad. Jadi banyak lain orang-orang kafir itu mereka masuk agama Islam itu adalah melihat akhlaknya Rasulullah, akhirnya berubah masuk agama Islam. Dapat hidayahnya nih. Nah, jadi berkata nih orang-orang fasih nih, ya kah? Seseorang laki itu bersifat pemurah, maka akan maulah musuh-musuhnya itu senang lawan inya. Mudah-mudahan kita kawan lah. Nah, kemudian kebalikannya, wa bukhluhu yubaghiduhu ila auladihi. Nah, orang yang bersifat bakhil itu akan maulah apa bagodani marahai sarik kepada inya ila auladihi anak-anaknya. Nah, ya kan anaknya lawan abahnya kada katuju apalagi orang lain. Kenapa? Karena abahnya napa apik banar. Sehari membari 1000 angso pulang 900.
itu kan seminggu sekali juga bari. Nah jadi anaknya aja kadang ketujuh lawan orang yang bahil ini, apalagi orang lain. Bah tukakan apa pulpen aja, makanya tukakan pulpen pakaian juga. Yang sisa lagi ada 2 kali tulisan macet sudah. Anunya nih, jadi anaknya aja sudah, jadi kita kada ketujuh lawan kuitannya yang napa bersifat bahil tadi, apalagi orang lain. Yang anaknya tuh yang lah omai bila apa biar dihauli pulang, apang orang terus dihauli. Saking apiknya nih kuitannya. Ini maksudnya yang ada aja ya kan, amunnya dasar kadada lain pulang lah mbah barangnya dasar kadada di julung kuitan lawan kita ada kawai. Andak aja kuitan nukakan yang terbagus, cuman belum ada rezekinya lagi sitin, kata kawai. Kemudian waqala ba'dul fusaha, berkata sebahagian orang yang fasih juga nih, napa khairul amwal mastaraqqa hurran wa khairul a'mal mastahaqqa syukran. Nah jadi napa sebaik-baik harta sesuatu yang napa aja kita sebaik-baik harta yang kita punya itu jazidin yang dapat membuat orang yang memilikinya itu merdeka dari dikuasai oleh hartanya. Jadi hurron ya kah, orang itu memiliki harta itu rasa merdeka, kada rasa dibudaki oleh si hartanya tadi. Nah itu yang sebaik-baik harta jazidin ya kan, sebaik-baik harta kepada kita itu jazidin yang mana harta itu kada membuat kita itu menjadi budaknya, kada merasa kita itu dikuasai oleh harta tadi. Nah terbebas kita, merdeka, nyaman di kita. Itu sebaik-baik harta jazidin ya kan. Wa khairul a'mal, ya ada juga kayak budak harta ya kala. Nah kasihan nam itu. Wa khairul a'mal, nah sebaik-baik amal napa jazidin mastahaqqa syukron, sesuatu yang berhak napa untuk disyukuri. Nah jadi amal yang baik itu apa yang kawa kita mensyukurinya. Ada apa kawa apa tak amal ya kah. Nah kawa kita syukuri, kawa misalnya beisukan hadir pengajian, nah alhamdulillah kawa kita. Banyak aja yang lain kira-kira hatinya hendak hadir cuman kada kawa, macam-macam yang kesibukan nih. Nah jadi kita mensyukuri nikmat ini. Nah ini sebaik-baik amal salah satunya jazidin yang berhak untuk disyukuri. Kemudian akan datang nama wal maqalah at-tasiyah asyara an Sufyan ats-Tsauri rahimahullahu taala. Nah, wallahu a'lam. Mudah-mudahan kita kawa ta'amalakan lah. Nah mudah-mudahan berkat kita hadir majlimu, dosa kita, kedua orang tua, guru, jiran kita seberatan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Dipanjangkan umur dalam keadaan sehat walafiat, dalam taat ibadah, dimudahkan segala urusan, dimurahkan rezeki yang halal, mudah mendapatkannya, mati dalam keadaan beriman, mendapatkan syafaatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ala kulli ma nawa bihi salafun salih wa ila hadratin nabi wa ali baiti ikram. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Allahumma rzuqna al-ikhlas fi talabil ilmi wa fi nashrihi wa bi jami'i at-ta'a wal ibadah. Allahumma inna nas'aluka at-taubah wal maghfirah wat taufiq wal hidayah wal istiqamah wa husnul khatimah wa asyurna fi zumratin nabiyyin wa siddiqin wa syuhada'i was salihin ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Masyaallah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Ya Allah.